Hai, selamat petang. Saya ucapkan kepada kita semua. Kita sangat bersyukur dan berterima kasih kepada Tuhan karena pada petang ini kita dapat lagi satu kesempatan untuk mendengar satu pelajaran pendek yang bertajuk Kekosongan yang Tidak Akan Berganti. Pelajaran ini ditulis oleh seorang wanita yang bernama Katie Kuzma. Dan ayat Alkitab kita pada petang ini terdapat dalam Mazmur 42 ayat 5, di mana mengatakan, "Mengapa engkau tertekan, hai jiwaku, dan gelisah di dalam diriku? Berharaplah kepada Allah, sebab aku akan bersyukur lagi kepadanya, penolongku dan Allahku." Oke, pelajaran kita pada petang ini mengisahkan peristiwa atau pengalaman Katie Kuzma sendiri, di mana dia menghadapi kehancuran atau kesakitan dalam hatinya sama-sama dia melahirkan anaknya. Dan Katie Kuzma ini merupakan salah satu staf yang bekerja di sebuah hospital, dan semasa proses melahirkan anaknya, dia telah dibantu oleh rekan sekerjanya di bilik bersalin. Proses melahirkan anaknya ini berjalan dengan lancar, dan apabila bayinya itu berjaya dikeluarkan daripada rahimnya, didapati bayinya ini menghadapi kesulitan dalam pernafasan. Dan apabila rekan setugasnya, yaitu yang bertugas sebagai obstetrician pada ketika itu, menyerahkan bayi itu kepada Katie, didapati jantung bayi itu perlahan-lahan berhenti berfungsi. Paru-parunya juga terlalu pramatang bagi bernapas walaupun nafas yang kecil. Lalu, si Katie merenung anak kecil ini dan meletakkannya dalam pikirannya selama-lamanya. Dia merasakan kepanasan atau kehangatan yang semakin menghilang daripada bayi itu, tetapi dia masih tidak mahu melepaskannya pergi. Malah dia meminta sebesen air dan dengan bantuan seorang kawannya untuk membersihkan bayi itu dan menyelimutinya dengan selimut putih yang lembut. Kemudian Katie memeluk anaknya itu dengan lembut. Seterusnya, Katie dengan suaminya membawa anak-anak mereka yang lain untuk melihat adik mereka yang baru dilahirkan, yang tidak mungkin membesar bersama-sama dengan mereka. Setelah anak mereka yang lain pergi, si suami mengambil anak kecil itu dari tangan Katie, lalu berkata, "Mereka telah datang untuknya. Kamu perlu melepaskannya pergi." Dan hal ini menyebabkan Katie sangat sakit hati dan membuatkan hatinya hancur, tetapi dia harus melepaskan anaknya itu. Dan dia juga bersangka kesedihan dan tangisan itu tidak akan berakhir. Malah ia menambahkan lagi penderitaannya apabila dia terkena jangkitan yang telah menyebabkan Katie ditahan di hospital beberapa hari sehinggalah malam kebumian. Akhirnya, Katie dibenarkan pulang ke rumah, tetapi ia bukanlah berita gembira baginya. Malah ia hanya menyebabkan dia kehilangan akal. Katie juga mendapat kesembuhan daripada penjagaan suaminya, di mana suaminya ini merupakan seorang doktor, di mana dia dibantu daripada adik ipar Katie sendiri yang merupakan seorang penyayang. Untuk memendekkan cerita, di pikiran Katie kembali tenang dengan mendengar ketawa anak-anaknya, dan kehidupannya kembali kepada keadaan yang normal. Walaupun sudah beberapa tahun berlalu, Katie tidak pernah terlepas untuk terfikir atau teringat akan mengenai bayinya itu. Ia merupakan satu kekosongan di dalam hati yang tidak dapat diganti, katanya. Tambahan pula, dia mengatakan, "Oh, betapa saya menunggu kebangkitannya." Apabila Katie memikirkan mengenai kesakitan yang dialaminya itu, dia seakan-akan tertanya-tanya betapa hancurnya bagi hati Tuhan dengan kehilangan anak-anaknya buat selama-lamanya. Saya dapat mengagak kekosongan di dalam hati Tuhan yang tidak boleh digantinya. Baiklah, saudara dan saudariku yang saya kasihi, melalui pada petang ini pelajaran kita, saya percaya setiap satu kita
mesti ada perkara yang buat kita sakit hati, kehancuran dalam hati kita. And kadangkala kita asyik terfikir mengenai kedatangan surga, kerajaan surga, yang kita tertunggu-tunggu kerajaan surga. Oleh itu, kita janganlah berputus asa dan teruskan kuatkan hati kita dan keimanan kita untuk Tuhan, bersyukur atas pemberian Tuhan kepada kita, dan teruskan berdoa kepada Tuhan untuk meminta kekuatan daripadanya. Seperti dalam Mazmur 42 ayat 5 mengatakan, "Mengapa engkau tertekan, hai jiwaku, dan gelisah di dalam diriku? Berharaplah kepada Allah, sebab aku akan bersyukur lagi kepadanya, penolongku dan Allahku." So, ayat ini memberikan kita satu teladan dalam hidup kita, di mana Tuhan akan sentiasa menjadi perisai untuk kita dan akan sentiasa bersama-sama dengan kita walaupun kita berada dalam keadaan yang berduka cita, sama ada dalam pelbagai perkara. Untuk itu, mari kita semua tunduk kepala. Saya akan pimpin dalam doa. Ya Allah Bapa kami yang bertakhta dalam kerajaan surga, terpujilah namamu ya Bapa. Kami sangat bersyukur Tuhan atas kesempatan yang Tuhan berikan kepada kami ini untuk kami meluangkan masa kami untuk mempelajari pelajaran-pelajaran yang membawa kami memberikan kami kebaikan dalam kehidupan kami. Ya Bapa, dalam dunia ini banyak duka cita yang kami lalui, tetapi kami percaya Tuhan sentiasa bersama-sama dengan kami, tidak pernah meninggalkan kami ya Bapa. Dan terima kasih Tuhan karena sentiasa begitu baik dengan kami semua. Ampuni setiap kesalahan dan dosa-dosa yang kami lakukan di hadapan-Mu, dan biarlah apa yang sudah kami pelajari ini Bapa dapat mendorong kehidupan kami seharian dan terus memberikan kami kekuatan dalam kehidupan kami ya Bapa. Sekali lagi ya Bapa, terima kasih atas segala kebaikan yang Tuhan sudah berikan kepada kami, karena semua ini saya minta hanya dalam nama Yesus yang sudah menjadi juru selamat kami semua. Amin.